Organizasaun Mundiál Traballu, ILO, iha Timor-Leste, liuhusi programa Estrada Rurál ba Dezenvolvimentu, fasilita ekipamentu mobiliáriu no ekipamentu informátika ba funsionáriu supervizór iha Diresaun Jerál Obras Públikas, liuliu funsionáriu sira ne'ebé destaka iha munisípiu. Tuir Deputy Team Leader Programa Estrada Rurál ba Dezenvolvimentu, Nívio Magalhães, ba jornalista sesta ne'e iha JL Vila Fatuhada katak, Programa Estrada Rurál ba Dezenvolvimentu oferese ekipamentu mobiliáriu no ekipamentu informátika ba Ministériu Obras Públiku, maibé apoiu espesífiku ba funsionáriu supervizór hirak ne'ebé destakadu iha munisípiu, ofisiál dezenvolvimentu komunitária, no mós tékniku laboratóriu nian. Ami mós kontinua fó formasaun ba funsionáriu sira iha Ministériu das Obras Públikas, no sira la'ós internasionál, maibé sira ne'ebé destaka iha munisípiu. No mós ami servisu besik ho servisu Obras Públikas munisípiu nian. Nia dehan ekipamentu informátiku ne'ebé ILO oferese konsidera tama iha patrimóniu Estadu. Tanba ne'e mak iha prosesu handover, ILO konvida Diretór Administrasaun no Patrimóniu atu rejista ekipamentu ne'ebé mak funsionáriu sira simu. Iha oportunidade hanesan, Diretór Jerál Obras Públiku, Rui Hernani, hato'o agradese tanba Ministériu Obras Públiku hetan apoiu ne'e ba dala rua ona. Oh, ne'e ha'u labele responde, maibé ha'u hatene ne'e dala rua. Ohin ne'e dala rua. Mas ba munisípiu sira ne'e beibeik ona. Barak mak hanesan be fó ona tanba programa ida-ne'e bainhira la'o ne'e, portantu, komesa kedas, inisia kedas, acho que 2012, hahú husi 2012 mai. Madalena Horta, STL News.